Pinila so video long nali tumpa na kithan ponzi la bangke Karbi Anglong pen kapik lang pon awareng warsai grade 4 aputhak se nang than pachini ponik po nali tum la son update kilong versi fa la so YouTube channel stame nali tum subscribe poni genon la pen bell icon stame nali tum bear pon igdenon la pen la so video nali tum ko an ma share go Karbi Anglong aras tame palang ignang la pen pachini ignang tangte non pathek pen kopi awering warsai mal kon anapu so vacancy se doma la so details le lang polonang la pen chethan polonang tangte non pathek pen lang polonang la pen chethan polonang la so anotis aputha government of assam office of the district librarian Karbi Anglong dipo hin ben la so notice bang paklang poniklo la pen la so notice publish pon dat la bang kedak that difu 9 July 2024 ani sidak publish poniglo lapen screen along nalitum thek ponlong exi dang ki tokpon notice pu tokpon to la so notice aputhak sinalitum han pathek pen nonang than pachini ponik pol lapen da ki to teng polo tang te it is hereby informed all the attending candidates who have applied for the post of grade 4 Peon in sub-divisional librarian Hamra to collect their calling letter 10 July 2024 from the office of the district librarian Karbi Anglong Difu 11 Difu from 11 a.m. to 4 p.m. on office working days. Lapen kedam tang hod nili district librarian hamren ahin pen kapik lang pon avering oversight do grade 4 avering oversight hala so avering oversight long ka apply dun tum an abang phi tum phan sila so notice bangke kipi pon iglo not la so lo long ke tok la bangkel grade 4 long ka apply dun an abang phi tum alang ni tum la calling letter kaching tum dami mate ke andami apansi la da ke tok pono so calling letter ke andam mate ki pipon det la bangke 10 July pensi atumi pensi dak cheng poneklo la se office sapor hod na litum dam nang po la pen calling letter nang litum che andam nang po la pen adim la bangke office of the district librarian Karbi Anglong Difu la pen apor la bangke 11 a.m. to 4 p.m. ansi la so apor ting pensi na litum dam nang po adap 11 a.m. pensi la so calling letter bang pipon po mate office apor lo la bangke 11 a.m. pen lapen arni kang sam pulotang te lake 4 p.m. ansi office bangai close po la so aprang na litum dam nang po lapen putho dake tok pon do tulang this is the reference to the office advertisement published in the local newspaper on 4 January 2024 for the post of grade 4 Peon in sub-divisional librarian Hamren lapen lason lo apus bangke nali tum ta chini ikpo grade 4 apus lo lapen adim la bangke sub divisional librarian hamren anat pen sepak lang pon iklo lapen the last date of issue of calling letter is on 19 July an sedak last date pipon lo calling letter ke endam ji apor la bangke ke endam ji apor la bangke 19 July 2024 an se last date pi iklo lapen jong se adet so that ateng penalitum dam de pulte mo ke la so calling letters da menalitum long dun de det po jelas la so alam lo la se la so over en war long ke apply dun tum an la bangke nalitum prabjin pen dam egon la pendak la so notice ki pipon la bangke district librarian Karbi Anglong difo hen ben se pipon iglo la pen nalitum la so video description long stame pachini ek tha adia ek tha comment long stame to ego man masi la so over en war long ki jog dum no la so puthak nalitum pachini egon la pen la so video nalitum ko an master un share ego Karbi Anglong ras tame pelang ignang la pen pachini igna la pen puthot nili nalitum handak nang than thuli thot po kedam tang hot January chiklo 2024 January hot grade 4 apus kapiklang pondo adim la bangke sub divisional library hamren along sepak lang pon eglo lapen la so calling letter kiron ponjia det ki piponjia det la bangke 10 July sidak pipon po lapen apor la bangke 11 a.m. to 4 p.m. ansi song bong sinalitum dam nang po office apor hodasi lapen last date la bangke 19 July 2024 ansi last date la so frang so over en war salon ka fly dun tum abang fitum ana litum calling letter ke andam je afansi alang litum ahin pen stame tuning ripon eglo la pen nilihin pen stame tuning ripon eglo na litum dampen calling letter ke andami fansi
pachini iglo lalo lase nalitum la sonson update kilong ver je fan la so YouTube channel la bang nalitum subscribing on la pen latest update kilong ver je fans tame belar dan thegloi hodas tame nalitum ber poni denon la pen so videos tame liking cp go la pen videos tame kan masero nalitum share go Karbi Anglong rats tame palangik nang la pen pachini nang la Sepinia video long bang la anleng ton porik na la se domi thak me kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do an fans tame nilhin pen kardom